Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, e ʻia haʻamaitaʻi ā te Atua ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, nā roto i te rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei, e nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā te rātere nei, nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi, e mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i roto pū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. Tae noa atu te taeaʻe Fredo, ʻia ora na te ʻāmui-faʻahou-raʻa mai. ʻIa ora na. I roto pū ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia. E hou rā tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tuʻu tātou i teie tumu parau i roto i te rima o tō tātou Atua, nā roto i te pure. Piʻo noa mai tō tātou poʻo i raro. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira, māuruuru nō teie mahana ʻāpī. Teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai tō mau tāvini, ʻia nehenehe tā ʻoe parau i teie hora nei ʻo tē faʻataʻahia nō te hōhora, nō te ʻāparau-faʻahou-raʻa, nō te hōroʻaraʻa i te manaʻo, ʻia nehenehe te mau feiā e faʻaroʻo mai nei, ʻia māramarama, ʻia ʻite ē, e aha mau tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia haere mai iā ʻoe ra, e nā roto iho ā rā i tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nō te faʻariroraʻa ia mātou e hōʻē i roto pū iā ʻoe. Nō reira, teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. Nō reira tātou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Teie te nūmera niniu 49 45 59, e 60 ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo nō te tururaʻa i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa maha, teie tuhaʻa hopeʻa nō teie matahiti, tē nā ʻō ra te tumu parau o te haʻapiʻiraʻa, te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa iva tō te hepetoma nei. E te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa iva, tē nā ʻō ra te haʻapāpūraʻa o te hau roa i te maitaʻi. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa, i roto i te ʻEvaneria a Ioane, i te pene 11, mai te ʻīrava 51, e tae atu i te ʻīrava 52, e tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, i nā reira atu ra ʻoia, e ʻere rā i tāna iho tahuʻa parau ra, e ʻoia rā te tahuʻa rahi i te reira anotau, e ʻua faʻaʻite ātea mai ra ʻoia ē, e pohe Ietu nō te reira fenua, e ʻere rā i tō te reira fenua anaʻe rā, ʻia haʻaputuputu rā ʻoia i te vāhi hōʻē i te tamariʻi a te Atua i purara ʻē ra. E inanahi nei, i hiʻo mai na tātou te tumu parau nō niʻa iho i raro aʻe i te tātauro o Ietu. Nō reira te taeaʻe Isidore, mai tāʻu i faʻahiti inanahi nei, ʻia taiʻo vau teie upoʻo parau o teie tumu parau nei, i raro aʻe te tātauro o Ietu, e ō mai te feruriraʻa i roto ia tātou te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, nō te aha e au tātou ʻia haere i raro aʻe i te tātauro o te Mesia, e tā tātou mau ʻīrava nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te ʻEfetia i te pene 1, i te ʻīrava 7, i te ʻīrava 10, e tē faʻahiti nei i te taiʻoraʻa nōna i noaʻa i te ora ia tātou i tōna ra toto, i te hara i faʻaʻorehia nei nō te rahi o tōna ra aroha mau, ʻo tei faʻarahi-roa-hia e ana ia tātou nei, mā te paʻari rahi e te haʻapaʻo maitaʻi, e ʻua faʻaʻite mai ia tātou i te parau ʻaro ra o tōna ra hinaʻaro, tōna ra manaʻo hāmani maitaʻi i te ʻōpuahia e ana i roto iāna iho, ʻīrava 10, ʻia tae i te tuʻuraʻa parau i te hoperaʻa mau o te mau tau ra, e ʻāmui mai, e ʻāmui ʻē ai ʻoia i te mau mea atoʻa, i te Metia ra, tō te raʻi, tō te ao nei, e iāna. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie tumu parau tā tātou i hiʻo mai nei inanahi nei? Parau mātāmua roa ïa rā tā tātou fārereiraʻa i teie mahana. I roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, māuruuru Claude, nō teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ïa. E te uiraʻa e aha mau tā tātou i tuatāpapa inanahi nei ïa. E au hoʻi te tumu parau, tei tuʻuhia mai nā tātou nō teie hepetoma hiʻo nei ïa, nō teie paʻi ïa, ʻōmuaraʻa nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi te haʻapāpūraʻa, te hau roa i te maitaʻi ïa. E haere mai vau terā ʻīrava i roto i te ʻOhipa i te pene 4, i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ē, ʻaore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē, ʻaita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai te taʻata nei. ʻUa tano hoʻi ïa teie paraparau i raro aʻe i te tātauro o Ietu, ā. Nō te mea, ʻaita atu hoʻi e iʻoa, ʻaore rā, ʻaita atu e taʻata e ora ai te taʻata nei, maori rā, teie ïa iʻoa tō Ietu, ā. E i paraparau na hoʻi tātou ē, mai te peu ʻaita te Metia ra, e faufaʻa ʻore paʻi ïa tā tātou haʻamoriraʻa iāna. ʻAita atoʻa ïa terā hōʻēraʻa nō te mea, nō roto mai iāna te pūai, faʻahōʻēraʻa, te reira te manaʻo rahi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā Ietu te mau mea atoʻa. E tāna ʻōpuaraʻa, faʻahōʻēraʻa ïa. E mai te peu ʻaita ʻōna, eʻita atoʻa paʻi e hōʻē, ʻia au paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi nei, ā. Mai te peu ʻaita ʻōna ra, ʻaita atoʻa ïa terā hōʻēraʻa. Teie nei, tā tātou fā, ʻo Ietu. E te toeʻa o te mau mea atoʻa, nā Ietu ïa e rave. Amen. Te paʻi ïa manaʻo, ā. Māuruuru. E taeaʻe Alfredo, i niʻa iho noa hoʻi i te tumu parau, tē ui nei te uiraʻa, noa atu te rauraʻa o tō tātou ra mau hiroʻa tumu, ʻaore rā tō tiare, ʻaore rā te nūnaʻa poritita atoʻa e vai nei i rotopū ia tātou, nō te aha tō tātou ra faʻaroʻo tāhōʻē i roto ia Ietu ra, e au iāna i niʻa aʻe i teie nei mau taʻa-ʻē-raʻa atoʻa. E manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi. Hoʻi mai hoʻi nei te manaʻo tā ʻoe i tuatāpapa inanahi ra i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa tā Ioane pene 11, tae noa atu i tā Pauro faʻahiti mai ra ia tātou. Parau mau i roto i te manaʻo tā te ʻīrava tāmau e hōroʻa mai ra ia tātou mai te huru ē, ʻua, i roto paʻi i te faʻahitiraʻa teie tahuʻa rahi o Taifa, nō te mea ʻoia te tahuʻa i te reira mahana, e hau atu ai te roaraʻa o te reira matahiti. E ʻua haʻapāpū roa hoʻi ʻo Taifa i te parau, nehenehe parau, te tahi parau tā te Atua i tuʻu mai i roto iāna. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i te ʻohipa i ravehia e teie taʻata, teie tahuʻa, maori rā nō te haʻapoheraʻa ia Ietu. Mea i roto rā i te parau tā Ietu i tuʻu mai i roto iāna, tē faʻahiti ra ʻoia i te parau nō Ietu iho. E au te hōʻē taʻata hara ʻore ʻia pohe, ʻia ʻore rātou te nūnaʻa ʻĀti Iuta ʻia haʻamouhia e te nūnaʻa te hau Roma. Te auraʻa, e au hōʻē taʻata pohe hara ʻore ʻia pohe nō te reira ʻohipa. ʻUa tano ʻia hiʻo anaʻe hoʻi rā tātou, tē haʻapāpū ra hoʻi ra i roto i te faʻahitiraʻa, i te manaʻo a Ioane e hōroʻa mai ra, nō te mea, ʻo Ietu tei pohe nō te ʻĀti Iuta. Terā rā, e ʻere rā nō te ʻĀti Iuta anaʻe, te reira mea, te reira faʻanahoraʻa, ʻua faʻanahohia te parau tā tātou i ʻite mai i roto i te mau ʻevaneria, e nō tō te ao atoʻa, te auraʻa nō te mau nūnaʻa atoʻa. E tē ʻite ra tātou, mai tā Isaia e parau ra hoʻi ʻāraʻuaʻe, i roto i te tuatāpapa i maʻiri aʻe nei, i roto noa ia Ietu, ʻo Ietu anaʻe, te parau nō te oraraʻa nō te taʻata. I ʻō nei tē hōroʻa mai nei te hiʻoraʻa nō tātou, i raro aʻe te parau nō te tātauro o te Mesia, i reira atoʻa ia tātou, tātou atoʻa i te fāriʻiraʻa tātou i te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, e i au i roto i te parau tō tātou oraraʻa teretetiano, e terā tāhōʻēraʻa tātou i te ʻohipa, e ora tātou i roto i te fānauraʻa ʻāpī. Fānau tātou i roto i te Mesia, terā pohe, terā tanuraʻa ia tātou, ʻo te hōhoʻa atoʻa te reira, ʻo te tāhōʻēraʻa ia tātou i roto i te pohe o Ietu, e te tiʻafaʻahouraʻa i roto i terā parau nō te niʻa i raro aʻe i te tātauro. E tē hōroʻa mai ra hoʻi Pauro i terā hiʻoraʻa nō tātou i roto hoʻi i te ʻEfetia pene 1, i roto i hiʻo tātou mai te ʻīrava 7. E tē haʻapāpū ra, te rāveʻa paʻi nō tātou, te taʻata hara, e au i te tahi faʻaoraraʻa. Te parau taua faʻaoraraʻa maori ra ʻo Ietu Mesia. E nō te tāne e te vahine i roto i tōna roto e au, mai te peu ʻaita te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻeita e nehenehe tātou e riro mai tātou e mau tamariʻi tā tātou hiʻo ra i roto i te ʻīrava 1, i roto i te ʻEfetia, ʻeita tātou e riro mai e mau tamariʻi faʻatavaihia. Mai te peu ʻaita te reira parau, e maoti rā terā parau te faʻaoraraʻa, te ʻohiparaʻa tā Ietu i rave mai roto ia Ietu, fānaʻo ia tātou i te parau atoʻa, piʻihia tō tātou mau tamariʻi, mea faʻatavaihia nā te Atua. Mea nehenehe roa te hiʻoraʻa, e te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie hepetoma, e te haʻapāpūraʻa tātou Ietu, e te huti atoʻahia ra te mau faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa tātou i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tāhōʻēhia tātou i niʻa ia Ietu. Faʻahoʻi tātou i te reira tāhōʻēraʻa nō te mea ʻo Ietu tē faʻatupu i te reira. E mea nehenehe roa te parau nō tātou, i au i tā tātou e tuatāpapa faʻahou mai, ʻa rāua. Māuruuru, Alfredo, nō te manaʻo nei. Tā Isidore, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou ē ʻua topa tātou i roto i te hara, ha? E ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahoʻi faʻahouhia i te Atua ra, e te mea ia tā tātou e tuatāpapa teie hepetoma, nō niʻa iho i te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia tātou, nā roto ia i te rāveʻa o te Mesia. E tā tātou parau nō te poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te tāviniraʻa o te faʻahauraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaʻiteraʻa, e nā roto ia vai, e ʻia nehenehe tātou i ʻite, e aha te auraʻa teie taʻo parau, ʻoia hoʻi, faʻahauraʻa, ʻoia, ʻaita rā, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa. E te taʻo ia o tei faʻaʻohipahia i roto i tā tātou ʻīrava, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, te taʻo Isidore, te Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 18, e tae atu te ʻīrava 19. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o nā ʻīrava e piti nei, Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 19, 18 e 19. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. Nā te Atua rā taua mau mea atoʻa ra, ʻo tē faʻaʻite ia tātou iāna iho ia Ietu Mesia nei, e ʻua tuʻu mai hoʻi ia mātou i te tōroʻa faʻaʻite nei, ʻīrava 19, teie hoʻi taua parau ra, i roto i te Atua e te Mesia i te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei iāna iho, e te huri ʻore atu i tā rātou hara ia rātou, e ʻua tuʻu mai hoʻi i te parau faʻaʻite ra ia mātou nei. ʻUa riro teie nā parau, nā ʻīrava e piti i te taʻo Isidore, e haʻamāuruururaʻa iāʻu te mau taʻata atoʻa o tē fāriʻi i te parau tā mai roto mai i tō tātou taeaʻe ia Pauro, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, teie te tahi taʻahiraʻa, ʻo tē au ia tātou ʻia nā ʻō i te haere, nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia tātou i tō tātou Atua ra, taeaʻe Isidore. E, māuruuru Claude, māuruuru teie ʻīrava. ʻIa hiʻo na mai tātou teie ʻīrava. Fātata paʻi ē, ʻaita tā tātou, ʻaita paʻi tā tātou pauroa te mau mea nā te Atua e faʻatupu. Te pohe o te Mesia, te tiʻafaʻahouraʻa, te faʻaʻiteraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻahauraʻa, e ʻohipa te reira nā te Atua. E tā tātou, ʻo te fāriʻi noa ra ïa. Tē faʻaʻite mai ra rā te parau ē, pauroa te mau faʻanahoraʻa, te Atua te tumu. Nō te aha? Nō te aha paʻi te Atua i rave roa i teie mau taʻahiraʻa ē? E te parau ra Tāvita i te taime i roto i te Taramo ē, e aha paʻi ʻoe te Atua e manaʻo mai ai i te tamaiti a te taʻata nei? E aha paʻi ʻoe e manaʻo mai ai ïa? E i ʻō nei, tē faʻaʻite mai ra tā tātou ʻīrava, ʻia au te hiʻoraʻa a Pauro, te Atua te tumu. Nā te Atua e faʻanaho mai. Nāna i hōroʻa mai. Nā, ʻo vai paʻi ïa hōʻē taʻata E nehenehe e faʻatupu i te reira. Maori rā, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻatupu. Te taʻata nei, e ʻōtiʻa tōna. Mai te mea faʻahou ʻōna i teie mahana, e hepo maitaʻi roa ia. E hiʻo atu ia tātou ananahi ra, e tupu faʻahou ānei rā terā hau. Tō te Atua, tē haʻapāpū mai ra ʻōna ē, mai te peu ē ʻua roaʻa ia tātou te hau, nāna te reira i faʻatupu. Nāna i hōroʻa mai. Mea nā roto ia vai? Mea nā roto ia Ietu Metia. I roaʻa ai terā hōhoʻa, terā faʻaʻiteraʻa. Māuruuru, ā? Taeaʻe Fredo, ʻua ʻitehia tō tātou nei ao nō niʻa i te parau nō te naho-ʻore-raʻa. E te mau ʻārepurepuraʻa, te mau ʻaroraʻa, e te mau tamaʻi e tupu nei. Teie nei mau ʻohipa atoʻa nei, te ʻohipa atoʻa ra i niʻa iho i tō tātou nei mau oraraʻa, tātaʻitahi i te mau vāhi atoʻa ra. Teie nei, ʻia nehenehe tātou ʻia matara mai, mai roto mai i te naho-ʻore-raʻa o te ao, e ʻua faʻanaho te Atua, ʻua faʻanaho te Metia, te tahi faʻanahoraʻa nō tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia matara mai, mai roto mai i teie ʻārepurepuraʻa e vai nei i roto i te ao, e tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 5, i te ʻīrava 10 ē, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, i faʻaʻitehia hoʻi tātou i te Atua, i tō tātou vai ʻenemi-raʻa ra, i te pohe o tāna Tamaiti, e rahi atu ia tō tātou ora i te faʻaʻiteraʻa nei, e i tōna oraraʻa. E tē faʻaʻite mai nei ʻo Pauro ia tātou ē ʻua haere mai te Metia i roto i te ao, faʻariro iāna ei taʻata, ʻua parahi 3 matahiti e te ʻāfa i roto pū i tāna mau pipi, e ʻua faʻatupu te mea ʻo tei faʻaʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito, i te puta a Itaia, mai te pāpaʻiraʻa Tenete e haere mai i te puta hopeʻa, ʻoia hoʻi te puta ʻApotarupo, te parau nō te Metia, e ʻua nehenehe teie faʻatupuraʻa parau nei, e i haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e aha, e te hiero tō tātou tiʻaturiraʻa, te taeaʻe Fredo i teie poʻipoʻi nei. Parau mau, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō te aha paʻi teie faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa, faʻaʻite, ā? I roto i te Atua, e tātou te taʻata hara. Nō te aha? Teie nei e ʻite tātou nō te hara. Teie nei, e te rāveʻa paʻi nō tātou ʻia faʻatupuhia te hau i roto ia tātou e te Atua, e te hau atoʻa i roto ia tātou, e te mau taʻata tupu, tō tātou mau taʻata, piʻihia tātou ʻia haere faʻahau i tō tātou mau taʻata, maori rā, te Metia. I te taʻata hara, i roto i te, e ui tātou ʻia ʻite, nō te mea, ʻite tātou e tiʻaturi mai ra e au paʻi te faʻaʻiteraʻa a Pauro i roto hoʻi i te Roma. Roma pene 1, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o Pauro i roto i te Roma, e pene 1, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te pene 1, ʻīrava 18. E manaʻo terā nō Pauro i roto i te faʻahitiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 18. I roto i tā tātou, tē nā ʻō ra ʻua faʻaʻite mai hoʻi te riri o te Atua mai te raʻi mai, i te mau paieti ʻore atoʻa, i te mau parau tiʻa ʻore atoʻa i te taʻata nei, ʻo tei tāpeʻa i te parau mau mā te tiʻa ʻore. Tē taʻa ra ia tātou, tātou te taʻata hara, mea e ui hoʻi tātou, nō te aha paʻi terā faʻatupuraʻa a te Atua, i teie parau e faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa ia tātou. ʻUa tuatāpapa mai na tātou, ʻua hiʻo tātou i te parau, te Atua aroha teie Atua. E te rāveʻa paʻi nō te reira e faʻatupu i te faʻahauraʻa ia tātou, e ʻōna, nō te mea e riri rahi tōna ia tātou, nō te mea nō te hara e vai ra i niʻa ia tātou. Mea au ʻore nā te Atua i te parau nō te hara. Teie rā, e te rāveʻa nō tātou, te taʻata hara e tiʻa ai tātou i mua i te Atua, maori rā ʻo Ietu Metia i haere mai i raro nei, e pohe nō tātou. Nō tā tātou mau hara. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi teie parau nō tātou, ʻia au terā taiʻoraʻa tātou i ʻāraʻuaʻe i roto i te Torinetia piti, i roto hoʻi i te pene 5, i roto hoʻi ʻia hiʻo tātou i te manaʻo tā Pauro e parau ra. E te mau mea atoʻa, ʻia hiʻo paʻi tātou i roto i te ʻīrava 18, pāpū maitaʻi teie parau tā te manaʻo o Pauro, tē nā ʻō ra ē, e nā te Atua hoʻi taua mau mea atoʻa nei, ʻo tei faʻaʻite ia tātou iāna i te Metia nei, i te tuʻu mai hoʻi ia tātou nei te tōroʻa faʻaʻite nei. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi i te parau i piʻihia ia tātou, i te ʻohipa atoʻa i piʻihia i te Metia ʻia rave, i roto i taua faʻaʻiteraʻa nō tātou te taʻata hara, ʻia tiʻahia tātou i mua i te Atua. Nō te mea ʻo Ietu anaʻe, e nā roto ia Ietu anaʻe, te rāveʻa nō tātou, i faʻahou i roto i te reira parau, te riri o te Atua nō tātou te taʻata hara. Nō tō tātou rā fāriʻiraʻa ia Ietu. I roto i te parau o tō tātou faʻaroʻo, ʻoia tei tātou i tiʻaturi, ʻoia tei pohe nō tā tātou hara e tiʻavau mai, ʻo te rāveʻa te reira. Tātou i fāriʻihia ai tātou e te Atua. E ʻore anaʻe, mea fifi, e te haʻaroʻo mai rā nō te reira parau ia tātou, te ʻohipa pāpūraʻa paʻi nō tātou e muri ra, faʻateiteiraʻa tātou ia Ietu. Te tuʻuraʻa paʻi ia Ietu i roto paʻi i teie mau mea atoʻa. Nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō muri ra, e te fānaʻo o te ʻĒtārētia i roto i te reira faʻaʻiteraʻa, faʻahauraʻa i te Atua muri ra, ʻo Ietu Metia. Metia ana. Te Metia ana. Nō te mea te Metia ana, e nā roto iāna, faʻatupuraʻa i terā tāhōʻēraʻa i roto ia tātou, e ʻōna, e te Metua. ʻIa ʻore tātou i vai ʻenemi faʻahou. Voilà, te reira. Māuruuru, te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti nei ʻo Papi Willie inanahi nei, i roto i tā tātou tāparauraʻa. E nā roto anaʻe te toto o te Metia, e nehenehe tātou e fānaʻo i terā hōʻēraʻa. ʻEre, i roto i te manaʻo o Pauro ā, i roto o Torota i te pene 1, i te ʻīrava 20, e tae atu i te ʻīrava 21, e tē faʻahiti ra ʻo Pauro i teie manaʻo, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 20, Torota i te pene 1, te ʻīrava 20, tae atu i te ʻīrava 21. E ʻia faʻaʻite hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa ra iāna iho i roto iāna ra, i te hau i noaʻa i te toto o tōna ra tātauro, tō te raʻi e tō te fenua nei, ʻia faʻaʻite ia iāna. ʻĪrava 21, ʻo ʻoutou hoʻi, ʻo tei taʻa ʻē i mūtaʻa iho, e te ʻenemi hoʻi i tō ʻoutou ʻāʻau i te parau ʻino ra, e ʻua faʻaʻitehia ia e ana i teie nei. E tē taʻa ra tātou e teie anaʻe te rāveʻa, te taeaʻe Isidore, nehenehe tātou e fānaʻo terā tāhōʻēraʻa i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, ʻua riro teie te tāviri o tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Isidore. E, parau mau hoʻi, mea rahi teie mau ʻīrava haʻapāpū nei, e. E ʻohipa paʻi tā te Metia e rave ra nō te taʻata. E, tē nā ʻō ra paʻi tō ʻoe manaʻo i ʻāruʻe ra, tei roto paʻi tātou i te hōʻē ao nane, e tamaʻi, ʻārepurepu, e i roto pauroa paʻi te reira mau mea, tē ora nei paʻi tātou i roto i terā huru. I reira, e peʻapeʻa, e aha atu ā. ʻA tātou paʻi te reira, te mau mea nei, e ʻite paʻi tātou nei e ʻape. E faʻaruru atoʻa hoʻi tātou teie mau huru nei, ā? Te peʻapeʻa, te ʻārepurepu. Tei roto atoʻa tātou i te reira faʻanahonahoraʻa. E rāveʻa e faʻahau ia tātou. Tē vai nei te taime e roaʻa nei ia tātou i te faʻahau. Tā te Metia rā, tāna e haʻapāpū mai. Noa atu ē, tei roto tātou, tei roto paʻi tātou i te ao. E tei roto tātou i te mau ʻohipa ʻārepurepu ra. E nehenehe, e rāveʻa tāna. E rāveʻa tā te Metia nō tātou, i roto paʻi i terā oraraʻa e ʻārepurepu, e naho ʻore rā, tamaʻi, e aha atu, ʻua peʻe-atoʻa-hia mai tātou te reira mea. Fātata paʻi mai te mau maʻi cancer, ʻaita tā tātou e rāveʻa. Niʻa i te faʻanahoraʻa, tei roto atoʻa tātou, ʻaita e hororaʻa, ʻorometua ānei, taote, e aha atu, pauroa tātou, tei roto i terā ʻārepurepu ra. Tē nā ʻō mai ra Pauro, haʻapāpūraʻa ē, e rāveʻa tā te Metia. Mai te peu, tei roto ʻoutou i te reira ʻārepurepu ra, ʻaita e hau, ʻaita e noaʻa te hōʻēraʻa, tē vai nei te rāveʻa a te Metia. E nehenehe ʻōna e faʻahau, e nehenehe ʻōna e faʻahōʻē, e nehenehe e hōroʻa mai te hōʻē oraraʻa ʻāpī. Nā reira paʻi tātou ʻia parau ā, te tumu ia te Metia i pohe, fātata paʻi ē, i roto i terā mau ʻārepurepu ra, tē vai nei hōʻē ʻenemi rahi, e nāna e faʻatupu nei te mau ʻārepurepu ra. Mai te peu ē, fātata paʻi mai te ʻōpope. ʻO te haʻapiʻiraʻa mai te taime e horo mai te ʻōpope. ʻIa ora ʻoe i terā ʻōpope, ʻaita e taʻata nō te haere iā ʻoe. E fātata riʻi mai teie ia, te Metia, e rāveʻa tāna. Nehenehe ʻōna e tātara mai iā ʻoe rāpae au i terā ʻōpope, ʻoia hoʻi te mau peu ia. E haʻati ra paʻi ia tātou, te mea ra terā mau mea riʻi, e haʻati ra ia tātou, ʻaita rā tātou e ʻite nei ē, teie mau mea nei, tei roto ia tātou te herepata a Tātani. E, ʻoia, tā Pauro hinaʻaro ra, e hōroʻa atu i te manaʻo ʻāpī i roto i te taʻata, faʻaʻite ra ē, e rāveʻa tā Ietu, e hōroʻa mai ʻōna te hau, e hōroʻa mai ʻōna te hōʻēraʻa, e hōroʻa mai ʻōna te pūai, ʻaita, ʻaita, ʻaita e nehenehe ai tātou e roaʻa ai terā pūai, ha? Māuruuru, ha? Tēnā Fredo, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tē faʻahiti nei i teie manaʻo, e te ʻohipa nei te Atua e hinaʻaro rahi tōna i te faʻatupu i te hōʻēraʻa i te ao nei, e faʻatupu mai te hara i te ʻamahamaha, ʻāreʻa te ʻōpuaraʻa mure ʻore a te Atua ra, e faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa, e te hōpoi mai ra ia i te hau e te maitaʻi rahi. E tē faʻahiti nei ʻo Ioane i te pene 15, ʻEvaneria a Ioane, te pene 15, i te ʻīrava 15. E nā roto paʻi teie rāveʻa nei, ʻua faʻatupu te reira i te hōʻēraʻa ia tātou nā roto i te Metia, i te Atua. E nā roto i te hōʻēraʻa, ʻua taui tō tātou huru i mua i tō tātou Atua, nā roto ia vai, nā roto i te Metia, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 15, eʻita atu ra vau e parau atu ia ʻoutou e tāvini, ʻaore hoʻi te tāvini i ʻite i tōna ra fatu e rave ra, e ʻua parau ra vau ia ʻoutou e taoʻa, e ʻua faʻaʻite atu hoʻi au ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i ʻite i tāʻu Metua ra. E aha te manaʻo tō ʻoe, Fredo, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te rāveʻa paʻi tā Ietu i rave paʻi nō tātou te taʻata hara nei i mua i tōna Metua, i te rave paʻi, te faʻatupuraʻa paʻi te parau paʻi te faʻahauraʻa, ā? I roto i te reo Tahiti, te parau ra faʻaʻite, ā? E mea nehenehe roa teie faʻanahoraʻa, tā te parau a te Atua, tē nā ʻō ra paʻi, ʻeita vau e parau faʻahou atu ia ʻoutou e tāvini. ʻEita paʻi te tāvini e ʻite i tā tōna fatu e rave ra, e parau atu ra ia ʻoutou e taoʻa. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, e te rāveʻa paʻi tā Ietu i faʻatupu nō tātou i mua i tōna Metua. Nō te mea, te utuʻa o te riri o te Atua ʻo tei topa i niʻa ia Ietu Metia. I roto i te parau mau o tātou. E te rāveʻa ra tātou i te reira e fāriʻihia mai tātou i roto i te reira utuʻa, e tō tātou fāriʻiraʻa ia Ietu e faʻaora nō tātou. E te parau ra i niʻa, ʻeita e parau faʻahou ia ʻoutou e tāvini. Te auraʻa te tāvini, e haere noa ʻōna i raro aʻe i te parau te tītī o te hara. E hoa ra, e taoʻa, te auraʻa, e hoa. E hoa, e taoʻa, te auraʻa, e taʻata piri roa ʻoe i te reira, i te Atua. Piri roa ʻoe i te Atua, ʻua haʻariro te Atua ia tātou, e taoʻa nōna. Te taoʻa ra, nō te mea te tāvini, e tāvini noa, e ora noa ʻoia i roto i te oraraʻa o te hara. Te paʻi parau e tāvini. Te huru o te reira, e tāvini ra i roto i te reira. E maoti rā terā parau ē, tē nā ʻō ra paʻi ē, e faʻariro ra vau ia ʻoutou, e taoʻa. ʻUa faʻaʻite atu ra hoʻi au ia ʻoutou i te mau parau a tāʻu Metua i faʻaʻite mai. I te mau parau atoʻa tā tāʻu i ʻite i tāʻu Metua. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi, te hinaʻaro o te Atua. Te hinaʻaro o te Atua nō tātou te taʻata hara muri ra e faʻaorahia. Nō te mea rā, ʻaita te reira parau nō te faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa i tupu. Te parau o Ietu i pohe atu ra i niʻa i te tātauro. E tae mai hoʻi te utuʻa i niʻa ia tātou. E maoti rā terā here o tō te Atua. E nā roto i te reira faʻatupuraʻa i te parau te faʻahauraʻa ia tātou e te Atua, e maori rā ʻo Ietu Metia, e tē hōroʻa mai ra te reira parau ia tātou, mea, e parau nehenehe roa teie parau nō tātou, te rāveʻa paʻi o tātou te taʻata hara e fāriʻihia ia tātou, terā ia, piʻihia atoʻa atu ra ia tātou, e taoʻa. E ʻere te tāvini, e taoʻa rā. ʻIte ra tātou i te faufaʻa rahi, nō tātou te taʻata hara nei, nō te mea, e maoti rā te aroha o te Atua, e parau nā roto i te ʻohipa tā Ietu i rave, e aha tā tātou utuʻa, e utuʻa o te pohe mure ʻore, nō tātou te taʻata hara, e maoti rā. Te rāveʻa o Ietu i hōroʻahia mai, i topa ai te reira utuʻa i niʻa iāna, te parau ra hoʻi te Itaia i roto i tāna mau faʻahitiraʻa, ʻo ʻoia ʻo tei amo, ʻo ʻoia ʻo tei paruparu, ʻo ʻoia ʻo tei tāʻirihia. ʻUa riro ʻoia mai te māmoe e arataʻi atoʻahia atu ra i roto i te vāhi, e tāpūraʻa i te huru. Tē taʻa ra ia tātou te reira mau hōpoiʻa, hōpoiʻa Ietu, e ʻua faʻatupu rā te Atua i te parau nō te faʻahauraʻa muri ra, ʻia fāriʻi rā tātou ia Ietu. Mai te peu ʻaita tātou i fāriʻi ia Ietu, e tae mai hoʻi terā utuʻa i niʻa ia tātou, e riro noa hoʻi tātou ei tāvini i roto i te parau o te oraraʻa o teie ao, i roto i te hara. E maoti rā tō te aroha o te Atua ia tātou, faʻarirohia tātou ei taoʻa. Māuruuru, ā. Isidore, i roto i te manaʻo o Pauro, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻEiaha tātou e faʻaruʻe i teie taʻo parau, ʻoia hoʻi te hōʻēraʻa i roto i te Mesia, teie te fā o tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia faʻahoʻi faʻahou tātou i tō tātou Atua ra nā roto i te Mesia, ʻia nehenehe e roaʻa ia tātou te hau i roto i tō tātou hauhoaraʻa e tō tātou Atua, tē faʻahiti ra Pauro, ʻoia hoʻi, i roto i te Firipi i te pene 4 i te ʻīrava 7, e ʻia nehenehe paʻi e tātou ʻia ʻite maitaʻi, nā roto i te tahi mau ʻīrava tā tātou i faʻahiti nei mai te poʻipoʻi mai ā, nō niʻa iho i te auraʻa, te parau, te faʻahauraʻa, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa ia tātou te taʻata nei, te taʻata hara, ʻia ʻore e faʻahou terā patu, ʻia vai faʻahou i rotopū ia tātou e tō tātou Atua. E nā roto anaʻe i teie rāveʻa e roaʻa ia tātou te hau, e tē faʻahiti ra ʻo Firipi, pene 4, i te ʻīrava 7 ē, e nā te hau a te Atua, ʻo tē hau ʻē atu i te taʻata nei, e faʻaitoito mai i tō ʻoutou ʻāʻau, e tō ʻoutou manaʻo i te Mesia nei, ia Ietu. E terā te tahi rāveʻa ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haere i tō tātou Atua ra, nā roto anaʻe i te Mesia, nō te mea, tē faʻahiti ra Ietu i te Ioane i te pene 14 i te ʻīrava 6, ʻīrava mātauhia teie tātou, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti rā nā roto anaʻe ia Ietu. Te manaʻo. E, ʻoia, parau mau, mea rahi teie mau ʻīrava haʻapāpūraʻa. I roto noa hoʻi i te Firipi, ʻīrava 7 tā ʻoe e taiʻo mai ihora. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, ʻia ʻitea tō ʻoutou marū e te taʻata atoʻa ra, tei pihaʻi iho nei te Fatu. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou e haohao noa atu i te mau mea atoʻa nei. E faʻaʻite hua rā i tō ʻoutou hinaʻaro i te mau mea atoʻa nei, i te Atua, i te pure, i te aniraʻa atu nā te haʻamaitaʻi. ʻUa hōroʻa, e parau paʻi tātou, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa nehenehe tātou e tāpae iho i te Atua. ʻIa nehenehe paʻi e roaʻa mai paʻi terā hau. Mai te peu e ʻite roaʻa ia tātou terā hau, nā roto i tō tātou pūai, nā roto anaʻe ia Ietu, i reira roaʻa mai ai. E te manaʻo nei te taʻata, nā ʻō vau te haere, nā ʻō vau te haere, i reira tāpae atu ai. Tē haʻapāpū mai ra te parau nā te Atua ē, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou ʻia ʻitehia tō ʻoutou marū i te vāhi atoʻa i te taʻata. Teie te rāveʻa e reira roaʻa mai ai. I roto i te oraraʻa, tē ʻārepurepu noa nei au. Nō te mea, ʻaita te Mesia e roaʻa ra ia tātou. E ʻia roaʻa anaʻe te Mesia ia tātou, tē haʻapāpū mai ra ia ē, e roaʻa ia te hōʻēraʻa, e roaʻa atoʻa ia te hau, ā? Mai te peu ʻaita, nā roto noa i tō tātou iho pūai, pūai taʻata, eʻita hoʻi ia tātou e tāpae. Mea rahi rā te mau haʻapāpūraʻa ē, e tāpae tātou, e noaʻa ia tātou, mai te peu ē nā niʻa iho i te faʻaueraʻa a te Fatu, i reira e roaʻa ai te hau, te hōʻēraʻa i roto ia tātou nei. Māuruuru, e taeaʻe Fredo, tē faʻahiti ra ʻo Isidore e raro aʻe ra te tahi taʻo iho i mai te peu. Teie taʻo mai te peu, ʻaita paha e tiʻa ia tātou ʻia faʻahiti teie taʻo mai te peu. Nō te aha, nō te mea, tei roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te parau nā te Atua, tē hōroʻa mai nei te parau nā te Atua te tāviri. Tē hōroʻa mai nei te parau nā te Atua i te rāveʻa. E faʻaʻite mai ia tātou, nā hea tātou te rave. ʻUa rave pāʻatoʻa te Atua, ʻua rave pāʻatoʻa te Tamaiti i te Vārua Maitaʻi, te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻahōʻē faʻahou ia tātou, ia rātou ra. ʻEre? I roto i teie manaʻo o roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻEfetia i te pene 2, te taeaʻe Fredo. Tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo hou tātou e haere atu ai i niʻa iho i tā tātou ʻīrava. Tē nā ʻō ra ē, tē haʻafaufaʻa nei ʻo Pauro i te mau haʻapiʻiraʻa o tā te Mesia i haʻapaʻo, i hopoiraʻa mai i te hau i rotopū i te mau Teretitiano. E tē nā ʻō ra ē, nā roto i tōna ra poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻUa faʻariro na ʻo Ietu i te mau ʻĀti Iuta, i te mau ʻētene, e inu nā hōʻē, e ʻua faʻatauri ʻoia i te mau patu tiʻaraʻa taʻata, e te mau tiʻaraʻa faʻaroʻo atoʻa, ʻo tē faʻataʻa ʻē nei ia tātou, ʻere? Mai ia rātou i terā tau, e ia tātou i teie mahana, te taeaʻe Fredo, i roto i te ʻīrava 13, te Efetia i te pene 2, e tē faʻahiti nei ʻo Pauro i teie manaʻo ē, ʻīrava 13, i teie nei rā. I te Metia nei ia Ietu a ʻoutou ʻo te feiā i ātea ʻē i mūtaʻa ihora. E ʻua faʻataʻatahia mai ia i te toto, ʻua fātatahia mai ia i te toto o te Metia nei. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 14, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tē faʻariro ia tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro i te patu faʻataʻa ʻē i rōpū ra. Ia, te manaʻo tō ʻoe i te ʻōmuaraʻa o teie manaʻo nei, te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, tē tuʻu mai ra paʻi ʻo Pauro i te faufaʻa rahi paʻi nō tātou. Te rāveʻa paʻi tātou e hau ai, hau atu ā nō te ʻĀti Iuta i terā ra tau e tae noa atu atoʻa i te mau ʻētene o tē ō mai i roto i te ʻĒtārētia. Parau mau ʻo Ietu, e taʻata ʻĀti Iuta teie. E te rāveʻa paʻi nō te faʻatupu i te reira faʻahauraʻa paʻi teie nā nūnaʻa e piti, te ʻĀti Iuta, e tae noa atu atoʻa i te ʻĪteraʻera. Mea nā roto hoʻi i te parau o te pohe o Ietu mai tō rātou fāriʻi, te toto o Ietu, ʻo tei māniʻi nō rātou i te haʻamanaʻo ra tātou i te pohe tatauro o te Metia. E hau atu ā, i roto i te reira parau ʻo rātou te mau ʻĀti Iuta, i te reira tau, ʻo tei tiʻaturi e tae noa atu i te mau ʻētene, e ʻo tei faʻatupu atoʻahia i te reira parau, riro mai nei rātou e ʻutuāfare hōʻē. E tē taʻa ra ia tātou, i roto hoʻi i te ʻīrava 14, ʻua piʻihia ʻo Ietu, tō tātou hau. ʻEiaha noa i roto paʻi i te reira parau nō te mea, nāna i faʻatupu i te hau, i roto i te taʻata e te Atua, i roto atoʻa i te taʻata e tōna mau taʻata tupu. E ʻere noa paʻi tātou noa paʻi e te Atua, mā te haʻamoʻe atoʻa tātou i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tō tātou mau taeaʻe tuahine, e au te reira ʻohipa, ʻia faʻatupu atoʻahia i roto ia tātou te hau. I roto ia tātou iho, mai te Atua e faʻatupu i te hau i roto iāna, e ʻo tātou nā roto ia Ietu. Mai te peu tē parau ra tātou ʻo Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia, e au atoʻa i roto i te ʻĒtārētia, te mau taeaʻe, mau tuahine, faʻatupu i te hau. Mai te Atua e fāriʻi ia tātou i te faʻatupuraʻa i te hau nā roto ia Ietu Metia. I roto i te reira parau, tē hōroʻa mai ra hoʻi Pauro nō te mea, ʻo Ietu tei faʻatupu i taua hau ra i roto i te ʻĀti Iuta, e te mau ʻētene. I riro mai nei rātou ei nūnaʻa hōʻē i roto i te faʻaroʻo. Nehenehe roa teie parau tā Pauro e hōroʻa mai ra. Māuruuru, e Isidore, tē faʻahiti ra ʻoe te pūai o te taʻata i ʻāruʻe ra, tē faʻahiti mai nei te parau nā te Atua ia tātou ē, i tō tātou topa i roto i te hara, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 3, i te ʻīrava 9, i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 12, ʻua hara pāʻatoʻa tātou. Nā, i roto i te huru hiʻoraʻa, tāpaʻo ia e zéro anaʻe tāua, te taeaʻe Isidore, e nō te mea e zéro tāua, ʻere, ʻaita tā tāua e rāveʻa, ʻaita tā tāua e faufaʻa, e ʻaita tā tāua e mea e nehenehe e matara mai tāua mai roto mai te fifi. E nō reira, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te ʻīrava i muri mai, 15, i te ʻīrava 16, te puta Efetia i te pene 2, tē nā ʻō ra ē, ʻua oti hoʻi te faʻaʻorehia te au ʻore i tōna ihora tino, ʻoia te ture parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa ra, e ʻia riro taua piti ra ei taʻata ʻāpī hōʻē iāna iho, ʻa hau atu ai ra, ʻīrava 16, e faʻaʻite ia rāua atoʻa i te ʻāmuiraʻa hōʻē i te Atua, i te tatauro ra o te au ʻore i faʻaʻorehia i te reira. Te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore, ʻua riro teie mau ʻīrava ei hōroʻaraʻa, ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, teie mahana, terā anaʻe tāviri. Te manaʻo. E pauroa paʻi te mau hara atoʻa, ʻua tuʻuhia i te tatauro. E te au ʻore, te māuruuru ʻore, te haʻa atu ā, ʻua tuʻu paurohia te reira mau mea. E Iesu i te tatauro. Nō vai, nō ʻoe te taʻata nei. Nō te taʻata i tuʻuhia ai te reira pauroa te reira mau mea, Iesu i te tatauro. E, ʻia hiʻo-na-hia ra, te mea ra ē, tē vaivai noa, tē vai noa nei. E, mai te mea ra, ʻaita te reira mau tuhaʻa atoʻa i ʻore roa. Tei roto noa te oraraʻa. Tē faʻatupu noa nei, tē tupu noa nei, tē ʻāmahamaha noa nei. Tē haʻapāpū mai ra hoʻi te ʻīrava ē, pauroa teie mau mea nei, ʻua tuʻu pauroahia i niʻa i te tātauro. Nō te mea hoʻi ē, tei roto tātou i teie oraraʻa nane, e hoʻi noa mai hoʻi te mau faʻanahonahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E rāveʻa rā ʻia mārō, e au hoʻi ia Ietu ʻia pārahi roa mai i roto pū. E riro e mā, mai te peu ʻaita, e teie mā, e hoʻi noa mai hoʻi te ʻārepurepuraʻa i roto i te oraraʻa, nā, tāmino noa ai, i roto i terā oraraʻa hara. Teie nei, Fredo, i roto i teie manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto hoʻi ra te feruriraʻa o te mau ʻāti Iuta, te mau ʻētene, e tē nā ʻō ra paʻi ē, mai te peu paʻi ē, ʻua tiʻa te Metia i te raveraʻa i te reira nō te mau ʻāti Iuta, te mau ʻētene, te tenetere mātāmua, e aha atu ā paʻi ia e tiʻa roa iāna i te haʻamaʻiriraʻa i raro i te mau patu, e rave rahi ʻo teie e faʻataʻa ʻē nei i te mau taʻata i roto i tā tātou iho ʻĒtārētia. Tē faʻaarahia mai ra Niniu, tā tāua, alo. ʻIa ora na, taeaʻe Claude. ʻIa ora na, taeaʻe. ʻIa ora. E haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou, e surtout tōna tāna parau. Māuruuru, te haʻamāuruuru te Atua, nō te rāpae, taiʻo ra roto ia ʻEfetia 2. Tāpeʻa parau ra, nā roto nō tō Ietu, e nā parau na, e faʻahoʻi ia tātou. Nō te reira e parau ē, nā roto tō Ietu, nā roto Ietu faʻahoʻi ia tātou. ʻIa vai e terā ʻātiraʻa e te Atua. Nō te reira ʻōna parau ē, ʻaita e ʻāti Iuta faʻahou. Y a ni juif. Nō te Hereni faʻahou. Hōʻē hiʻoraʻa paʻi nō, terā. Nō tātou, mātou tātou e hōʻē ʻorometua nō ʻō nei, nō te aha? E faufaʻa e hōʻē reo Tahiti, ā? E faufaʻa hōʻē ʻorometua nō ʻō nei, ʻua ʻite paʻi ʻōna te huru o te nūnaʻa Tahiti, ā? Terā mea hoʻi tātou, e aha paʻi ʻo te Atua e piʻi mai tō farāni mā e aha atu, ā? Nō te reira e parau ē, ʻua pāpetito nei tātou i roto ia Ietu, ʻua hōʻē tātou. Te reira, e ʻōpuaraʻa paʻi nā Ietu e ʻāfaʻi mai e terā ʻorometua nō ʻō mai nō ʻō nei. Nō te pō nā e tōna ʻite te mea. Teie nei, tāpeʻa. Haʻamāuruuru atoʻa ia mea, ia ʻorometua Paul, terā piʻiraʻa tāna. ʻAita, ʻōna haʻapepe nō terā taeaʻe, tāpeʻa e parau ra ē, ā? ʻUa hōʻē nei tātou i roto i te Metia, terā ia, ā? Teie nei, terā parau ra tāna parau ra, nā ʻō ra paʻi ʻōna terā parau ē, terā paʻi. Adorer, ā? Nā ʻō ra te Atua ē, hōʻē nei adoration tāna, hōʻē nei hoʻi e mahana tāpati, ā? Haʻamoriraʻa. Hōʻē nei paʻi haʻamoriraʻa, terā nō e mahana tāpati. Teie nei, terā manaʻo tā terā taeaʻe, ʻaita ʻōna e haʻapepe, ā? ʻIa māramarama nei rā tātou, terā paʻi e parau ra ē. Terā ia tā Paul parau ra. Terā ʻātiraʻa, c'est pas pareil. Ā? Parce que terā manaʻo, e manaʻo tō nō roto te témoin. ʻO tuatāpapa, ʻaita tōna hara haʻapepe ia rātou. ʻUa ʻite hara parau, nā ʻō mai ra rātou ē. Faʻaʻite mai rātou terā ʻīrava ē. Ah, Seigneur, Seigneur. Nā parau, terā paʻi ʻīrava taʻa hinaʻaro ra. Te mea ra ʻoe ʻati miniti, nō terā mea tē poro rātou te ʻevaneria. Terā parau, e nei nō rātou. Pōtaʻi ʻoe, ʻia māramarama terā parau. Terā parau, terā ia tā te Atua parau ē. Mau feiā nā parau nei. ʻIa, e taiʻo nō te parau ē, ʻaita i ora. Nō rātou terā parau. E parau tō ora nō. Terā ia, haʻamāuruuru ia taeaʻe Paul. Terā ʻātiraʻa, c'est pas pareil. ʻUa parau nei te Atua, hōʻē nei adoration, hōʻē nei adoration. Terā ʻātiraʻa, terā ia tā terā taeaʻe hinaʻaro ra parau. ʻIa vai noa paʻi terā ʻātiraʻa. Hein? ʻIa moʻe, parce que le sabbat, c'est la marque aussi, hein. Il y a le marque de la bête et la marque de le sceau de Dieu. Te reira, e haere mai tō terā pāpā, terā manaʻo ra ē. Parau mau. ʻIa nō terā mea ʻua ʻitehia i te tāpati. ʻO te reira ʻo. Terā ia tā ʻorometua Paul ē. ʻIa nō terā mea, e au haere ʻo tāpati ē. ʻIa faʻaroʻo e au, ʻaita. ʻAita, haʻamāuruuru ʻo taeaʻe Paul, ʻaita. ʻIa haʻamaitaʻi ʻo taeaʻe Paul, e ʻoutou. ʻIa vai paʻi terā parau mau, ʻaita. Nā roto terā, nā parau, terā maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai i roto tōna toto. Terā ia la foi, nā roto terā haere ture ra. En reconnaissance. Hein? Te ura e parau nei, e tē māramarama ʻoutou. Pourquoi je vais à l'église? En reconnaissance, parce que il a fait pour moi. E tāʻu, ʻaita tāʻu mea. E haʻamāuruuru atoʻa ia e taeaʻe Claude, hein? ʻAita ʻo faʻahiti e manaʻo. E aha tāʻu e rave? ʻAita ʻo tāʻu e rave. Nā te Atua ra. Mea, nā roto ra tāna ʻĒtārētia, nā roto te Atua faʻatupu. I te mau taʻata tōna e here. Terā ia, terā paʻi, terā ia tāna parau, vous êtes tous, comme on dit, au service de Dieu. ʻO ʻoutou terā ʻīrava, roto paʻi ʻāhei parau. E terā parau, nō terā parau mau feiā tē rave ra, terā parau ra nō Ietu, i pohe, e aha atu, e aha atu. Te reira noa. Te mea rahi, mea rahi atoʻa e tau manaʻo. Mea nō te haʻapēpēraʻa. E haʻapāpū atoʻa hoʻi terā manaʻo tā Paul. La réconciliation, terā nā roto ia i te toto. E si ʻua pāpetitohia tātou, terā paʻi Romains 6, hein? ʻUa pāpetitohia tātou i Mesia terā ia, terā hinaʻaro espérance. Terā espérance terā hinaʻaro, ʻua pāpetitohia tātou, ʻua riro ia tātou e taʻata ʻāpī. E ʻaore e ʻohipa hau, terā ia. Si ʻua pāpetitohia vau, ʻia ʻore e ʻohipa ʻino, te reira noa, hein? Tau, ʻaita hinaʻaro e tō hape. ʻIa ʻore tātou te ʻohipa tā Ietu roa. E ʻia faʻaoti tātou te ʻohipa tā Ietu hinaʻaro. ʻIa riro te ʻĒtārētia e aha, e poro rā ʻevaneria. ʻIa ʻite te mau taʻata, tātou tōna here mau. Te reira noa. E haʻamaitaʻi mai te Fatu, e haʻamaitaʻi, hein, que Dieu vous bénisse, hein. Parce que béni soit le nom de Dieu, par le nom de Jésus-Christ, il nous a accordé la réconciliation. Nā roto i te toto o Ietu. ʻAhani ʻaita, ʻia. Teie tātou te éternel. Terā ia, terā hāmani atoʻa te Isida, terā parau tāna parau, terā roto ia Psaume, hein, tā Taramo. Nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻoe paʻi, ʻoe haʻamanaʻo e te mau taʻata. Haʻamāuruuru te Atua, haʻamanaʻo mai ia tātou. Te reira noa. Je le rends gloire à nous faire connaître Jésus-Christ. Te reira noa. E paʻi aussi, ʻo tō vai e ora i tāna parau. E faʻaʻite atoʻa tāna ʻĒtārētia. Parce que l'église, e ʻohipa tā te église. ʻIa poro te ʻevaneria, e aha atu. ʻIa poro noa, ʻia faʻaʻite atoʻa terā ʻati, terā hōʻēraʻa, nā roto i te Atua, nā roto i te toto o Ietu, te reira noa. Que Dieu vous bénisse, hein? E, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. Māuruuru te, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe. Nō reira, Fredo, nō te pūʻoiraʻa i te manaʻo, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e teie nei tumu parau ei ʻōmuaraʻa, e tiʻa roa ia ia tātou ʻia taʻa-ʻē-hia i teie nei ao. E, ʻia taiʻo vau i teie manaʻo nei, e tē horo ra tōʻu manaʻo i roto i te faʻahitiraʻa tā Pauro i faʻahiti i te Roma i te pene 12 i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2, e nehenehe atoʻa tātou e taiʻo mai i te ʻīrava 3, e tē nā ʻō ra teie nau ʻīrava ē, e teie nei, e mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou mā te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino ei tūtia ora, e te moʻa e te hau i te Atua ra, ʻo te haʻamori au ia tā ʻoutou. ʻĪrava 2, ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao, e huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahohouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, te maitaʻi hoʻi. ʻĪrava 3, teie tāʻu parau ia ʻoutou atoʻa, e ʻati noa aʻe i te maitaʻi i hōroʻahia mai iāʻu nei, ʻeiaha ʻia hau te manaʻo iāna iho, i te au iāna, e ʻia manaʻo rā ē, e haʻapaʻo maite rā i te manaʻo, ʻia au i te huru o te faʻaroʻo i tufahia e te Atua i te taʻata atoʻa ra. I roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi nei, te taeaʻe Fredo, te hinaʻaro hōʻē roa o te Atua, o te Mesia, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē faʻahou i roto ia rātou. I roto i tā tātou ʻīrava, i roto i Torinetia 2, pene 5, i te ʻīrava 17 mai tā te nō Mataʻi e faʻahiti i rave nei, Torinetia 2, pene 5, i te ʻīrava 17, e ʻīrava mātauhia atoʻa teie e tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Mesia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, e ʻua ʻore te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Terā te hinaʻaro o tō tātou Atua, te taeaʻe Fredo. ʻIa nehenehe tātou ʻia vaiiho te oraraʻa o teie ao, mai tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Roma i te pene 12, i te ʻīrava 2, ʻeiaha tātou e faʻaau atu i teie ao. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia nānā noa i tō tātou mata i niʻa iho i te Mesia, nō te mea, te reira te rāveʻa e nehenehe tātou ʻia mau i te ora mure ʻore. Te manaʻo. ʻOia, parau mau roa hoʻi te reira parau, nō te mea, mai te peu ē ʻo Ietu e te rāveʻa nō tātou, e roaʻa i te ora mure ʻore. Teie nei, e nā roto iāna i te faʻatupuraʻa i te hau ia tātou, e te Atua. E mai tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te ʻEfetia pene 2, i roto i te ʻīrava 16. E ʻere noa Tātou i te fāriʻi noa ra i te parau, i te oraraʻa paʻi i orahia e te ʻĀti Iuta, te ʻĀti Iuta e te mau ʻētene, i te parau nō te hau, e au atoʻa hoʻi ra i te taʻata ʻia faʻatupu i te hau ʻōna e tōna Atua. E i te parau ra hoʻi tātou i ʻāraʻuaʻe i te parau nō te tātauro, ʻoia, te rāveʻa te reira, mea nā roto i te pohe o Ietu Metia. E ʻo tei tiʻaturihia e tātou, riro mai nei tātou e ʻutuāfare hōʻē nō te Atua. I au paʻi te manaʻo, tā te ʻīrava e parau ra hoʻi ia tātou, mai te peu e, ʻua riro tātou ei taʻata ʻāpī, e ora ia tātou i terā faʻaʻiteraʻa i tō te Metia. E ʻere noa paʻi e, nā roto i tō tātou pūai, e nā roto rā i te rāveʻa, te Vārua Maitaʻi i arataʻi ia tātou, ʻia nehenehe tō te ao, ʻia tae atoʻahia i te parau nō te ʻohipa tā Ietu i rave, nō tō te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i roto i teie ao. ʻIa hoʻi mai hoʻi rā i te manaʻo tā Pauro e parau ra, mai te peu e ʻua faʻatupu Ietu i te faʻahauraʻa i roto iāna te ʻĀti Iuta e te mau ʻētene. E au atoʻa ra i te reira faʻanahoraʻa ʻia faʻatupuhia i roto ia tātou e te Atua. ʻIa noa ia tātou i terā faʻahauraʻa tātou i te Atua, mā te haʻamanaʻoraʻa ia tātou e terā patu tā tātou i faʻatupu, tā tātou atoʻa i manaʻo i tuʻu mai, te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te tahi, te tahi, e au te reira patu ʻia tuʻuhia i raro. Nō te mea ʻua rave te Atua i te tahi ʻohipa faʻaea nō tātou, maori rā nā roto i te tātauro Ietu Metia, tei pohe, i te faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa nō tātou e ʻōna. Teie nei rā, e au te reira ʻohipa ʻia tāmau noa hia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E nō te faʻatae roa ai teie parau e ʻati noa ai teie ao, ʻia nehenehe tō te ao ʻia ʻite Ietu, e au te ʻĒtārētia e vai i te hōʻēraʻa. ʻEiaha atoʻa rā tātou e faʻatupu i te haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai ia te Atua e faʻatupu i te faʻahauraʻa ia tātou e ʻōna. E nā reira atoʻa ra tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te faʻatupuraʻa i te hau i roto i te mau mea. ʻEiaha tātou e faʻatupu, faʻatiʻa-faʻahou-raʻa i te tahi o te mau patu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te mea haʻamanaʻo ʻua pohe Ietu nō tātou e nō te mau taʻata atoʻa o teie ao. E te rāveʻa atoʻa te reira i fāriʻi tō te ao ia Ietu Metia, e au te reira ʻitehia i terā parau o te hau i vai ra tā te Atua e tuʻu mai i roto ia tātou. Nō reira, Ietu i te tahi taime e parau ra, e tē hōroʻa atu nei vau i te hau, e ʻere rā i te hau mai tō teie ao. Tō te hau, tō teie ao, e faʻatupu ʻōna i te peʻapeʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻĀreʻa te hau nō ʻō mai te Atua ra ʻo Ietu, e hau te reira e ora ia tātou i roto i te hau, e hau, e nehenehe parau e tāmarū ia tātou i te parau nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. Mai te peu e fāriʻi tātou i te reira, e tupu tātou. Noa atu e aha te huru o te mau fifi, o te mau patu e tuʻuhia mai, ʻite hoʻi tātou nō te mea, mea nā hea e parau e, e tāfifi i roto i te reira mau faʻanahoraʻa nō te mea, e hau tō te o Ietu i roto ia tātou. E ʻua faʻatupu Ietu i te reira hau nō tātou, ʻite tātou e, tei piʻi iho te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i te manaʻo terā. Māuruuru, ā? E te taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou ʻīrava o tei faʻahitihia te Torinetia 2 pene 5, ʻo rā tāua e taiʻo ai te ʻīrava 20, e te ʻīrava 21, te taeaʻe Isidore, e tē faʻahiti nei, e te manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia ʻite, i te poʻipoʻi tei hea roa tātou i te tiʻaraʻa, ʻāre, e tei hea roa tātou i te hiʻoraʻa, i tō, nānāraʻa i tō tātou mata, e nā roto i te parau, e riro ā tātou i te māramarama, e tei hea roa tātou, tē nā ʻō ra teie manaʻo. I riro na tātou nei ʻĒtārētia e mau feiā faʻaroʻo tei taʻa ʻē na i te Atua, e ʻo tei nā roto i te aroha hāmani maitaʻi o te tūtia o te Metia ra, e ʻua tāʻatihia i teie nei i niʻa i te Atua nā roto i te Vārua Maitaʻi, e ʻo tātou hoʻi teie nei ʻĒtārētia toeʻa, ʻo tei piʻihia ʻia faʻaʻite i tō te ao te hōʻēraʻa parau poro nō te anotau hopeʻa. Tā tātou nei tāviniraʻa, ʻo te piʻiraʻa ia ia rātou ʻo tei taʻa ʻē ra i te Atua, ʻia tātarahapa e ʻia hoʻi i te Atua ra, e ʻia ʻāmui atoʻa mai ia tātou ra i roto i tā tātou nei tāviniraʻa. Teie nei, e haere mai tāua i roto i te ʻīrava 20, nō te mea te ʻīrava 18 e te ʻīrava 19, ʻua taiʻo na tātou i rāveʻa nei, e te ʻīrava 20, i te ʻīrava 21, te Torinetia 2 i te pene 5, tē nā ʻō ra ē, e teie nei, e veʻa mātou nā te Metia mai te mea ē, tē aʻo nei te Atua i te taʻata ia mātou nei. E ono mātou i te Metia, E te aʻoraʻa atu i te taʻata ē, e faʻaʻite ʻoutou i te Atua. ʻĪrava 21, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna, i tei ʻore i ʻite i te hara ra, ei tāraʻehara nā tātou, e ʻia faʻarirohia tātou ei feiā parautiʻa i te aro o te Atua ra, iāna ra. Terā anaʻe te rāveʻa, te taeaʻe Isidore, ʻia hōʻē tātou i roto i te Mesia, teie ia tei faʻahitihia i roto i te pāpaʻiraʻa a te puta Torinetia, e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita tā tātou, mai tā ʻoe faʻahiti i ʻāruʻe ra, e mero paruparu nō tātou, ʻere? Te Atua ra te rāveʻa, e nehenehe tātou e māhia mai ra, mai roto mai i teie faʻanahoraʻa. ʻA te faʻaarahia mai ra e te taeaʻe Isidore, niuniu tā tātou, teie paha tā tātou niuniu hopeʻa, ha? Allô? E, ʻia ora na, Claude. E, ʻia ora na, Mami. Tae noa atu ia Fredo, e Isidore, faʻahiahia ia te haʻapiʻiraʻa tāpati terā rā, ʻa ora ra i roto i te parau nā te Atua. Mai tā Pauro hoʻi parau i roto i Torinetia 1 pene 12, ʻīrava 11 e 13. Nā taua vārua hōʻē ra i ʻohipa i taua mau mea atoʻa nei i te ʻōpere maitaʻi i tā te taʻata atoʻa i tāna e hinaʻaro ra. Nō reira, tē parau ra Pauro, i papetitohia hoʻi tātou e te vārua hōʻē i roto i te tino hōʻē ra, te ʻĀti Iuta nei, te Hereni, te tāvini, te tiʻamā, e ʻua faʻainuhia tātou i tā te vārua hōʻē ra. So, ʻia ʻite mai ʻoutou tō Mami te mea manaʻo iti. ʻUa ʻati te parau ʻevanelia i roto ia Porinetia, i roto i te parau ʻĒtārētia atoʻa. Māuruuru tō tātou Atua. ʻO te mea ʻua tupu te parau pāpaʻi, pāpaʻihia i te parau nā te Atua. Nō reira, ʻua riro maitaʻi, maitaʻi te parau nā te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nō te taʻata i muri mai. Te parau ra Ietu, te Luka pene 2, ʻīrava 31, 32. Te parau ra Ietu, i haʻapaʻohia e ʻoe i mua i te mata o te taʻata atoʻa nei. E tiʻarama, ei haʻamāramarama i te ʻētene, ei hanahana nō tō ʻoe ra taʻata nō ʻĪteraʻera. Mai tā Ietu i haere mai i roto i teie nei ao, i niʻa i te tātauro, nō te tāʻatoʻaraʻa, ʻeiaha nō te tahi pae noa. Faʻanaho mai te Atua i teie faʻanahoraʻa i roto i tāna tamaiti, mai tā ʻoe parau ra i terā pene 3, Roma i te pene 3, tē faʻaʻite mai ra, ʻoia te parau a te Atua i te faʻaroʻoraʻa ia Ietu Metia ra, i te taʻata atoʻa i niʻa atoʻa iho te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra, tē nā ʻō ra ʻo Pauro, ʻaita hoʻi e huru ʻē ra. Mai tāʻu te paraparau ʻāruʻe ra, ʻo Ietu Metia anaʻe te Faʻaora te taʻata hara. Teie nei, i roto i terā tātararaʻa, te ʻīrava 25, ʻo tā te Atua i tuʻu mai faʻaʻite ʻia tiʻaturi tōna ra toto, e faʻaʻite mai i tāna ra parau tiʻa i te faʻaʻore i te mau hara i ravehia i mūtaʻa iho ra i te faʻaʻoromaʻiraʻa o te Atua ra. Nō reira te parau ra Mami te mea terā mau feiā, ʻie, tei haere te pororaʻa i te mau pō atoʻa te ʻĒtārētia Mānaitu, ʻa fāriu mai tō ʻoutou ʻāʻau i niʻa ia Ietu. Nāna e faʻaora te taʻata, te pae terā mahana. Nō reira, Claude, mea faʻahiahia te haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau nō Mami te mea ia tātou mai tā te Atua e parau i te Itaia. Itaia 49 ʻīrava 6. ʻUa parau mai ra ʻoia iāʻu, e mea iti te nānā iāʻu. ʻAita e piti auraʻa i terā parau ē, ʻua faʻanaho te Atua tāna faʻanahoraʻa i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Mea iti te nānā iāʻu. ʻOe, riro mai ei tāvini nōʻu, ei faʻatiʻa i te mau ʻōpū o Iatopa, tē nā ʻō ra, e te mau mea atoʻa, ʻia faʻahoʻi mai i tō ʻĪteraʻera i faʻaorahia. E tē nā ʻō ra ē, e hōroʻa atoʻa vau iā ʻoe, e tiʻarama nō te ʻētene, ei ora nōʻu e tae noa atu i te hopeʻa mai o te fenua nei. Māuruuru, mea ia tā tātou e rave nei, Claude, tē pī noa ra tātou nā tō tā tātou pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Mea peʻapeʻa ʻia tae terā mahana hoʻi nei mai Ietu. ʻA fāriu mai tō rātou ʻāʻau i niʻa ia Ietu, hinaʻaro noa ra Ietu ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia pohe, roto i te pohe mure ʻore. Nō te mea, haere mai Ietu haʻamau mai tā Ioane 1 i te pene 3 ʻīrava 8 e parau ra. ʻO vai hoʻi te tumu hara, te tiaporo. Haere mai ra Ietu haʻamau hoʻi terā mea. ʻIa ʻore ʻia tupu faʻahou te teie. Mai, fānaʻoraʻa hoʻi tā te Atua i muri mai i te teie parau tohu. Nō reira, māuruuru maitaʻi Claude, te reira nō tō manu te mea te māmano iti. Māuruuru, Isidore, e mea tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava 20, e te ʻīrava 21, ʻo tā tātou i taiʻo nei i rave nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a tā Pauro, e tē nā ʻō ra i teie nei, e veʻa mātou nā te Mesia. ʻEre? Pāpū maitaʻi, ā. Te reira hoʻi te tiʻaraʻa o Pauro mā, ʻua tata paʻi ē, tō tātou atoʻa ia tiʻaraʻa i teie mahana. Te faʻaʻite noa ra i te taʻata. Te māʻitiraʻa ra, nā ʻoe hoʻi e māʻiti. E faʻaʻite ra tātou i te parau mau. ʻIa paʻi te tahi mau parau, i tā te Mesia e tuʻu mai. Hōʻē ia tā Pauro mā. Pauro e faʻaʻite nei i te parau tiʻa, i te parau ʻāfaro, i te parau mau. Te reira ʻo Pauro. Nō te mea, i te anotau o Pauro, mea rahi te mau taʻata e faʻahema nei iāna, e tāviri nei. E tāviri nei te mau parau. E ʻenemi terā, mai terā ra. ʻO Pauro rā, tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro, ʻua riro noa mātou ei veʻa. E ʻāfaʻi ra atu teie veʻa, ʻoia hoʻi te iʻoa o te Mesia i te taʻata atoʻa. Tō tātou atoʻa ia tiʻaraʻa i teie mahana, ʻāfaʻi i teie parau, teie parau maitaʻi, parau ʻoaʻoa, nō te taʻata. Māuruuru, Fredo, e pūʻohu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e piti faʻahitiraʻa. ʻEre? Te faʻahitiraʻa te ʻEvaneria a Ioane te pene 13, te ʻīrava 35. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Nā roto i te aha? Tē faʻahiti nei te manaʻo ē, ʻia riro atoʻa paʻi te ʻĒtārētia ei nūnaʻa taʻata ʻo tē tātarahapa te tahi e te tahi. Te hōʻēraʻa i roto i te Mesia ra, tē faʻaʻite atoʻa mai ra i te reira, ē ʻua hōʻē atoʻa tātou te tahi e te tahi. E ʻere noa ʻo te tahi fā ʻo tei tītauhia ia tātou, e au ra i te reira, ʻia riro ei ʻohipa ʻo tē ʻite mataroahia e te mau taʻata atoʻa. E tē faʻahiti nei ʻo Pauro, ʻo tā tātou ʻīrava hopeʻa i te Efetia te pene 3, te ʻīrava 8, e tae atu te ʻīrava 11, ā? E tē faʻahiti ra ʻo Pauro teie manaʻo ē, e nā roto i teie nei tāviniraʻa o te faʻahauraʻa, tē faʻaʻite nei te ʻĒtārētia i tō te ao nei, e mea mau te ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua, e te mana pūai. E tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te ʻīrava 8 ē, ʻoia i parauhia ē, iāna i reva i niʻa ra e, iāna i reva i niʻa ra e tiʻa rahi tītī tāna i arataʻi, e ʻua hōroʻa mai i te maitaʻi i te taʻata nei, ʻīrava 9, e ʻoia hoʻi i reva i niʻa ra, e ʻere ānei nō te mea ʻua pou mai ʻoia i raro i te vāhi haʻehaʻa i teie nei ao, ʻīrava 10, e ʻo tei pou mai i raro nei, ʻo tei reva ā i niʻa roa atu i te mau raʻi atoʻa nei, ʻia faʻaʻī ʻoia i te mau mea atoʻa ra, ʻīrava 11, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i te tahi pae ei ʻāpōsetolo, te tahi pae ei perofeta, ei haʻapiʻi ʻevaneria, ei tīaʻi, ei ʻorometua. E terā te tahi mau maitaʻi o tā tātou e fāriʻi nei mai roto mai te Mesia, te taeaʻe Fredo, ʻia nehenehe te hōʻēraʻa paʻi, ʻia ʻitehia i roto i te hōʻē tino, teie tino, te tino ia o te Mesia. Te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, nō niʻa iho i te tumu parau, tā tātou te tāviniraʻa o te faʻahauraʻa. ʻOia, parau mau roa, e au hoʻi te reira manaʻo o te faʻahauraʻa ʻia faʻatupuhia i roto hoʻi ia tātou. Faʻaroʻo i teie manaʻo nō te taeaʻe mea nā Huahine mai, mai te huru ʻia faʻaroʻo, tē vai ra hōʻē patu i roto tāna ʻite ra, ʻo tāʻu atoʻa e ʻite ra, i roto hoʻi iāna i te ʻorometua e tonohia atu e reo farāni. Nō te mea, e au tātou, ʻeiaha tātou e tuʻu faʻahou mai i te mau patu. Mai te peu e te hinaʻaro tātou i te ʻorometua reo Tahiti. ʻA ʻimi ia mai te peu ʻua tonohia atu e ʻorometua reo farāni, ʻia fāriʻi tātou nō te mea ʻua tono rā teie nō tātou, nō te tautururaʻa hoʻi, i roto i te oraraʻa, Te peu e taʻata ʻē teie tei tuʻuhia mai, ʻāfaʻihia mai ia ʻoutou, e faʻatupu ia ʻoutou te hau, e te reira ʻorometua. Mai ia te Atua e faʻatupu i te hau i roto ia ʻoutou, e faʻatupu atoʻa ʻoutou i tō ʻoutou te hau, ʻoutou e te reira ʻorometua, ʻia nehenehe, nō tua te reira ʻorometua i te reo Tahiti, ʻāpiʻi ia ʻoutou i tō ʻoutou iho reo, i te reira ʻorometua, ʻia nehenehe te reira ʻorometua ʻia ʻite, hau atu ā, ʻia ora ʻoe i roto i te hau ra, nō te mea terā te hinaʻaro o Ietu Metia, i roto i te oraraʻa o tāna mau tamariʻi. E mai te peu tē piʻi mai ra te parau nā te Atua ia tātou, ʻia vai hōʻē tātou, ʻia faʻatupu tātou i te hau, e rave ia tātou i te reira huru. Mā te ʻore e hiʻo ʻino i te tahi, i te tahi, ʻia faʻatupu ra i te hau, mai te peu e faʻatupu tātou i te reira faʻataʻa-ʻē-raʻa ia tātou i te tahi o te mau taʻata ʻo tei tonohia mai, ʻaore rā e ora ra e tupu ia tātou e nō ʻō mai, ʻo tātou ia te fifi, e ʻere ia ʻo ʻōna te fifi, ʻo tātou ia te fifi, te ʻore ra tātou e faʻatupu i te faʻahau, i au i te hinaʻaro o te Atua mai ia Ietu i haere mai i roto i te ao e faʻatupu i te hau, ia tātou te taʻata hara, e tae noa atu i tō tātou Atua. E te manaʻo hoʻi atoʻa ra, nō te mea i roto i te ʻōpaniraʻa nō tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā Pauro e parau ra i te ʻīrava 21, nō te mea i roto hoʻi i te Torinetia, nō te mea ʻo Ietu, ʻaita tāna e hara, faʻarirohia atu ra ʻoia ei hara. Ei hara nā vai, ei hara nā tō te ao atoʻa nei, nō te mea nāna i amo i tā tātou hara. E tē ʻite ra tātou i te hinaʻaro o te Atua, i roto i te parau mau, ʻo tātou tē rave i te reira tuʻa ʻohipa, nō te mea ʻo tātou te au ʻia haʻapohe i te hara. Mai teie nei rā mahana, ʻua fānaʻo tātou i te parau, nō tātou i teie mahana, tē ani ra tātou i te tātarahaparaʻa i te tahi, i te tahi. Nō reira, ʻo Ioane e hōroʻa mai i terā manaʻo i roto hoʻi i te pene 13. E teie te mea i teie e piʻi e ʻoutou, e pipi nāʻu, ʻia faʻatupu ʻoutou i te hau i roto ia ʻoutou, ʻia here te tahi i te tahi. Mai iāna i here mai ia tātou, ʻo te rāveʻa te reira nō tātou, e maitaʻi ai tātou i roto i tō tātou tupuraʻa e tae noa atu i te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ia te mau hoa here o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Māuruuru tō ʻoutou mātaʻitaʻiraʻa mai, tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻIa nehenehe te haʻapiʻiraʻa e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Hoʻi rā i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. ʻIa nehenehe te reira i tauturu ia tātou, ʻia nānā i tō tātou mata i niʻa iho i te Metia, e ʻia riro ʻoia tō tātou tauturu i te mau mahana atoʻa. Ananahi, tā tātou parau nō niʻa iho i te hōʻēraʻa parau mau, e la, te hōʻēraʻa ʻoia hoʻi l'unité pratique, ʻia riro te reira e faʻamaitaʻi atu ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te ʻĒtārētia, e tae noa atu i roto i tō tātou autaeaʻeraʻa, te tahi e te tahi. I ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nā tō tātou taeaʻe Fredo e ʻoti mai i tō tātou pure. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa, teie parau nehenehe roa tā ʻoe e faʻatae mai nō mātou i teie mahana, i roto i te taiʻoraʻa teie mahana, te ʻāvaʻe Noema, i te reira atoʻa nō te tautururaʻa hoʻi ia mātou. ʻOe tē faʻatupu i te faʻahauraʻa i roto ia mātou, te taʻata hara nei e ʻo ʻoe nā roto i tā ʻoe Tamaiti e Ietu Metia, e tē ʻoaʻoa nei rā mātou, fāriʻiraʻa poupouraʻa mātou i te reira here tō ʻoe ia mātou, te taʻata hara nei, ʻo tā ʻoe e tono mai i tā ʻoe Tamaiti. Māuruuru nō te mea, ʻo mātou te au ʻia pohe nō te reira hara. Nō tō ʻoe maitaʻi rahi e tō ʻoe here rahi, ʻua tuʻu mai tā ʻoe Tamaiti fānau tahi, ei tāraʻehara i tā mātou hara. I teie taime tē faʻaoti nei mātou, nā roto rā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia mātou i te toeʻa o teie mahana, ʻia ʻīhia mātou i te maitaʻi nō ʻō mai iā ʻoe. ʻIa nehenehe rā mātou, teie mau parau tā mātou i tuatāpapa ʻia faʻatupu atoʻa te reira i te hau i te mau taʻata e ʻenemi ra iā ʻoe. ʻIa ʻite rātou ē ʻo vai ʻoe, e tē vai nei ʻoe, e tae atu i te mahana e hoʻi mai ai ʻoe, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie ao, ʻia fāriʻi iā ʻoe ei Atua ei Faʻaora nō rātou. Haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, haʻamaitaʻi ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.